Helo bawb, Ben Lake sy 'ma, a mae'n bleser gen i gloi Gŵyl yr Enfys penwythnos 'ma. Ac yn benodol i ddweud diolch i Theatr Felin Fach, holl partneriaid a phawb sydd wedi cyfrannu at y gŵyl arbennig hon. Hi, my name's Ben Lake, and it's a pleasure for me to close Gŵyl yr Enfys this weekend, and to, to thank in particular the theatre, all of its partners and everybody who's contributed to this very special, albeit virtual, event. Ond wedi'r cyfan, dyna beth yn gyfarwydd â nghefen gwlad, yndyfe? Dod at ein gilydd a chydweithio. A 'dyn ni ddim yn mynd i adael i'r haint na'r argyfwng presennol i'n hatal ni rhag dod ynghyd i greu, i gymdeithasu ac i ddathlu. Fel mae'r enw a'r logo yn awgrymu, mae Gŵyl yr Enfys wedi rhoi pedwar penwythnos llawn amrywiaeth i ni, yn arddangos yr holl gyfoeth ddiwylliannol, hanesyddol a chreadigol sydd gyda ni ledled y sir. Gŵyl yr Enfys, of course, translate as the Rainbow Festival, and as both the name and the logo suggests, the festival has given us four weekends of diverse performances, talks, workshops and archive material, celebrating our county's historical, cultural and creative heritage. Fi 'di mwynhau gymaint o'r cynnwys ar draws y bedair penwythnos. O ddrama gomedi Clwb Ffermwyr Ifainc Pont Siân, Oli, i gig Gwenno a yn Amgueddfa Ceredigion, a glip archif o atgofion Casi Davies Tregaron, i hel yr atgofion am hanner canrif a mwy o banto Felin Fach. Nawr, sa i'n gwybod amdanoch chi, ond mae Gŵyl yr Enfys wedi bod yn donig mewn amser a chyfnod digon rhyfedd. Mae'n atgoffa ni i gyd o bwysigrwydd i ni ddod at ein gilydd i ddathlu y diwylliant sydd o'n gwmpas, er gwaetha yr amgylchiadau presennol. Felly, diolch. Thank you to everyone who's taken part in Gŵyl yr Enfys over the past four weeks, a diolch am atgoffa ni, taw yn y diwylliant mae'r chwyldro.